La mort ne nous demandera jamais si nous avons eu le temps de la fréquenter, elle frappe et s'en va avec nonchalance. C'est dans cette optique qu'elle a volé le dimanche 11 juillet 2021 Clément Zinsou Rounssouvo, alias Aziza Gbena. Levé de la morgue de Covè le samedi 17 juillet 2021 pour la cérémonie d'inhumation, le corps du regretté Gbena est exposé dans l'enceinte de l'école primaire publique de Kpédékpo pour les hommages des autorités communales de la commune de Zagnanado, des artistes et du président du Festival des artistes musiciens d'Agoinli, en abrégé FAMA. É jɛ lě ɔ́, lě jɛ́n nɔ cí; é cí lě ɔ́, lě wɛ nɔ cí. Hǔn, un ná byɔ́ mi ɖo maire Zagnanado tɔn ɔ́ sín nyǐkɔ mɛ, ɖo nyi ɖésúnɔ ɔ́ sín nyǐkɔ mɛ ɖɔ nǔ e mi wa ɖo wi mɛ ɔ́, mi tunwun lě e é su ká sɔ é ǎ. Ɖo wějí dě ɔ́, é su ká, mais wi mɛ tɔn ɔ́, é hú gǎn mɔ̌. Gan élɔ́ lɛ́ɛ xo ɔ́, xó ná ɖɔ ɔ́, kpɛtɛ wɛ nɔ nyí. Nú mǐ ma ná blɛ́ mǐɖée ǎ, ná ɖɔ un tunwun Aziza Gbɛna é lín dín ǎ. Nǔɖé wɛ ka zɔ́n bɔ un tunwun i. Mǐ nɔ kpɔ́ lě bó ɖɔ xó ǎ. Mais é ka cí te lě bónú un kpɔ́n ɛ ɔ́, gbegbe un tunwun i sɔ́ nukún bó mɔ ɛ lě ɔ́, un kpɔ́n ɛ ɔ́, un mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ ɖo fí. Bɔ un ná byɔ́ mi, toví súnnu nyɔ̌nu e mi, ɖɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖo gbɛtɔ́ nyí mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ tunwun lě e kú tɔn nyí gbɔn ǎ. Ényí ɖɔ Gbɛna kú wɛ ná kú bɔ mǐ ná bló awǎjijɛ sín nǔ bó ná nɔ kpɔ́ lě ǎ. Gbɛ wɛ é ná ɖe, bɔ mǐ ná kplé, bɔ hansinɔ lɛ́ɛ bǐ ná kplé, bɔ é ná ji han tɔn ɖě é nɔ ji lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná jɛ ayǎ. Égbé din ɔ́, é ka sɔ́ ɖo fí ǎ, bɔ yě sɔ́ ɛ dɛndɛn káká din ɔ́, gbǎ tɔn kɛ́ɖɛ́ mǐ mɔ. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná sɔ́ ɛ ɖó tɛn ɖagbe mɛ. Un dó gbe nú tokpɔnlazɔ́watɛn Hounkhi tɔn maire Jonas kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó, bó dó gbe nú hansinɔ e ɖo Agɔnlinkan mɛ bǐ, bɔ gbe dó nú hansinɔ Agɔnlinkan mɛ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, un gbɔn fínɛ́ bó dó gbe nú mɛɖaxó docteur Cyrille Gougbédji Dalo ɖ'é wú, ɖó é wɛ lin tamɛ. Bó ɖɔ hansinɔ nǔ wɛ bó nɔ jlá to ɖó. Hansinɔ nǔ wɛ bó nɔ sɔ́ to sín nyǐkɔ sɔ́ su, bó dó FAMA wá, bɔ mǐ mɛ hansinɔ lɛ́ɛ ɖo mǐɖée xo kplé ɖ'é mɛ yi. Bɔ FAMA, mǐ bló nǔ gěgé ɖo Kɔ́vɛ, bó wá xwe bló gbé ɖo Hounkhi bɔ é kpo azǎn 4 bɔ Gbɛna bló accident. Bɔ mǐ ɖɔ bon, nǔ ɔ́ sɔ́ si nɔ jí ǎ. Ɖɔ Gbɛna, nǔɖé kún si xá Gbɛna bɔ mǐ ná lɛ́ wá xwe nǔɖé bló gbé ɖo Hounkhi ó. Ná nɔ zaan mǐ wá se ɖɔ é kú sɔ́ kú, ɖɔ é ɖo coma mɛ. Mǐ ɖe délégation mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ yi dɔ̌n. Nǔgbó ɔ́, é ɖo mɔ̌. Bɔ mǐ ka bló nǔ ɔ́ fó ɖo samedi fɔ́n dó dimanche, bɔ dimanche ɔ́ ka xo gan 4 bɔ Gbɛna jó mǐ dó. Donc Gbɛna yi kú dó aziza mɛ. Gbɛna é yi kú dó aziza mɛ. Bɔ nǔ e Mawu ka jló wɛ nɔ tíin. Fɛ́nú ɖaxó e sɛkpɔ́ ka ná Agɔnlin to ɔ́, bɔ mɛ có ka ko ɖó nukún ɔ́, é ɖíe abalaxwé. Òkú wá wá ta nú bó wá hu sɛn mímɛ́ é. Nǔ ɔ́ blá wǔ é lo, toví tosi, mi kpɔ́n. É blá wǔ dín bó gbɛ́ gbigbɔ. Bɔ lě e é vɛ́ gbɔn ɔ́, è gbɛ́ ná xwlé bǐ sésé ɔ́, afǐ ná wá hun han lo. È gbɔ jó dó ní sɛkpɔ́, bó ná byɔ́ ɖɛ ɖɔ sɛkpɔ́ mɛɖótɔ́ ní sɔ́ ɛ dó tɛn ɖagbe mɛ lo. É kú anǔ ɖé ó, awa ye ma kú kan wǒ sí la é, ikú ó ɖajɔ, arɔn ó ɖó su, nyigbɔ ó dódó. Quelle que soit la certitude de la mort, Nous ne devons pas la craindre. La mort est naturelle, la mort est inévitable, la mort est un examen et tout le monde passera sans jamais avoir de l'échec. Mɛ towe kú vɔ̌n hwi ɖě jɔ bó kpan akɔn ɖésú. Bɔ un dó gbe nú wǎnyínámɔnɔ lɛ́ɛ bǐ xwí bó ɖɔ: Aziza lɛ́ɛ, mi ma ɖó mimɔ yi ɖɔ vanité des vanités, tout est vanité a? Mi ɖɔ nú gbɛ́ ná bó ɖɔ dó wɛ ɖó nú mi lě a, un kú lɛ́ ó. Din bɔ ma ɖó gbǎ towe nukɔn wá ɖo hǎn jí wɛ ɔ́, un kú lɛ́ ó. Aziza, gbɛ́ ná un ma tunwun i kpɔ́n, gbɛ́ ná un ma mɔ ɛ kpɔ́n. Mi ma kplé lobo ɖɔ xó kpɔ́n nɛ́. Okan jí jɛ́n wɛ mi nɔ kpe ɖe lobo nɔ ɖɔ xó vívɛ́. Ɖo mi mɛ Aziza lɛ́ɛ sín to mɛ mi nɔ ɖɔ xó vívɛ́. Ko yi bɔ un ná mɔ we vɔvɔ bɔ mǐ ná ɖɔ alisa gló, bɔ kú towe jɛ́n wɛ un ka se. Un mɔ ɖɔ kú jɛ́n blá. Jɛ̌sú amɔ̌ nɔ alo. Òkú nɔ hu, yovó nɔ gbɔ nɔ hu. Mɛwiví e hɛn yi mɛ. Sa ɖě kpó ma nɔ gbɛ ná ɖe. Awo. Gbɛ ná tɔ́ zǎn ví ma kwɛ, ma kwɛ. Wɛ gbɛ fí bó mɔ hwe bó ɖu nǔ mɛ sin ɔ́ dán ná jló kú. É ka kú bó yi ɛ ma ka sɔ́ ná wá nɛ́. Un wá flín kú ɖagbe ɔ́, jǐxwɛnu ɖɔ wǔ wɛ nɔ kó hansinɔ, abǎɖá xwe Jɛ̌sú wɛ nɔ bɛ́ gbɛ mɛ xo ɔ́ cá. Et puis, le cortège funèbre prend la direction de la mairie de Ouinhi pour le recueillement. Le maire de la commune de Ouinhi, au nom de son conseil communal et en son nom propre, rend ses derniers hommages à Aziza Gbɛna. Ényí mɛ bǐ wɛ ná mɔ lě ǎ, kabí mɔ̌ wɛ ǎ cé? Bɔ susu élɔ́ e xɔ nú nɔví mǐtɔn e wɛn kú bó jó mǐ dó ɔ́, bɔ mǐ ɖo blǒbló wɛ fí din ɔ́, susu élɔ́ mɛ bǐ sixú mɔ ǎ. É má nyí gǎn to sɔ́ wɛ nɛ́. É nyí gǎn to sɔ́ ǎ. É ɖo mɔ̌ có, mɛ ɖé ɖo nǔɖé wa wɛ hǔn, é ní hɛn kan d'é go. Sín ali nu wɛ mǐ ɖo susu élɔ́ xɔ nú nɔví mǐtɔn Wǔsúvɔ Clément, ée hansinɔ nyǐkɔ tɔn nyí Gbɛna é. Mǐ ɖo susu xɔ n'i wɛ, ɖó é wa nǔ gǎn to sɔ́ ɖɔhun. Il profite pour livrer ses impressions les plus attristées. Mes impressions sont les plus attristées, cependant, elles sont les plus bonnes. Parce que dès que nous avons appris d'abord l'accident qui a frappé notre confrère, notre artiste émérite, qui s'est soldée par sa mort quelques jours après, on était tous consternés. On avait la chair de poule. On ne pouvait pas se communiquer outre mesure. Tout le monde était vraiment attristé, silencieux. Mais au finish, on s'est dit que notre artiste, qui est un artiste vraiment émérite, comme il s'est révélé et il a fait révéler Houenkhi, il faut qu'on lui rende ses hommages les plus mérités. Départ pour Konsoungoumé, village natal de Aziza Gbena, pour la suite des événements. Toutes dépassées de cet événement douloureux, les populations de toute la ligne de Woh-Konzoungoumé pleurent l'artiste. La dépouille mortelle de Rounsouvo Clément alias Aziza Gbena est à présent dans son village qui l'a vu naître. Nous sommes à Okan, un des villages de la commune de Houenkhi. Place enfin aux derniers hommages des artistes, autorités, parents et amis. A dó nǔkíko nú mi, bó ná lɛ́ dó avǐ nú mi gɔ́ ná. Zomadó nabí ɔ́ mɛ xomɛ mɔ̌ má nyí vayú xo ɖɔ un ɖe. Azǎn yɛ́ gbe wɛ un nɔ flín, bɔ nǔɖé jló mì ɔ́, zomadónɔ ɖo ɖuɖu wɛ. Nɛ́ jló mì nɔ zé zohún. Nɔ zé zohún bó nɔ́ yi Agɔnlin, sɛ́sɛ́ agbangɔn ɔ́, bɔ gbɔ̌lán ɖé jló zomadó ɔ́ nɔ ɖu, bó nɔ lɛ́ hɛn vɛ̌ ce kpɛví ɖé gɔ́ ná. Ɖó kú wɛ ná kú có ɖu gbɛ a, mɛ ce lɛ́ɛ? Nɛ̌ nyí ce mi ná mì dó gbɛ hwenu, mɛ má nyí nǔbyɔ́ wɛ hansinɔ ɖe. É nɔ soutien kpɛɖé, hwɛkpɛ ná ko ɖó ɔ́, un ɖi ɖɔ hun dán gbɔn ali jí, bɔ alitawóví ná wá sɔ́ nǔ énɛ́ ɔ́ gbɛ ná ná kpo ɖo fí vlavo. Mi ké ya ná ganjí. Ɖó azǎn ɖé ná kpé, bɔ gbɛ ná e jó fí dó ɔ́, vǐ tɔn ɖé ná bɛ́ han dandan. Vǐ tɔn ɖé ná bɛ́ han dandan. Kabí famille tɔn ɖé ná bɛ́ han dandan. Lě un kɔ́ kún nɔ nyɔ́ mɔ ɖo xwé ɖě gbe ó, é nɔ fa có é nɔ mɔ Aziza ɖaxó ɖo xwé ɖé gbe mi vɛ́ dó. Ɖi ɔ́ nyɔ́ gbɛ ná ɖo 2014 wɛ nyɔ́ gbɛ ná ɖo Xɔgbónu. 2014 ɖě un ka ko nyɔ́ gbɛ ná, ɖi kpó gbɛ ná kpó, gbɛ ná vɛ́ ná mì hú gǎn nɔví ce. Cyɔ nɔ kú ɖo hɛ̌n jɛ nu, famille ce lɛ́ɛ bǐ wɛ nyɔ́ mlɔví avǐ kpɔ́n. Amɔ̌ sɛgbe ɖě un ɖo ajɔnúto bɔ zomadó kɔkpɔ́n ylɔ́ mì, bó ɖɔ: Espoir, a nyɔ́ ɖɔ gbɛ ná kú ján wɛ a? Mawu lɔsú nyɔ́ ɖɔ gbɛ to fí ɖé un ɖe, kɛkɛ́ ɖě jí un ɖe, avǐví un ɖe káká bó yi dotóxwé ɖaxó. Un ɖo avǐví ká bó ɖo feu Cinquantenaire tɔn mɛ lě, bɔ gbɛtɔ́ kɛkɛ́nɔ nɔ akpá ce bó ɖɔ: Espoir, gbɔ avǐví ó bó, Mawu ná bló ɖó zín. Ma tɛ nyɔ́ fí ɖé xó lɔ tlɔ́n nú mɛ bɔ un ɖɔ é ɖɔ éhé wɔ gblé, Mawu ma se gán bló ɖó ba. Han tɛ́ ka kpo bɔ è nǎ ji bɔ é ma ko ji ɖo gbɛ hwenu tɔn có jó dó fí ɛ dó? Gbɛ alɔkpa tɛ́ ka kpo bɔ è ka ná dó bɔ gbɛ ná ma dó dó gbɛ hwenu tɔn cóbó yi kú ɔ́ xwé? É blá wǔ nú mì káká bɔ nɔví ce zé han ɖé bó ja jiji gbé ɔ́, awo. Nǔ blá nǔ wú han jɛ́n nɔ tɔn ɖo han tɔn mɛ. Mi ma bló nú mì ɖo gbɛ hwenu bɔ kú ná kú có bɔ é ná bló nú mì ɔ́, han énɛ́ jɛ́n wɛ nɔví ce nɔ ɖo jiji wɛ. Azǎn towe gbe ɖíe kpé bɔ mǐ kplé ɖo vosa nú we mɛ. Merci. mɛ. Merci. Có Gbɛ̌ná, Gbɛ̌ná e. Có Zogbanu, fɔ́n te. Fɔ́n lá. Merci, merci. É nyɔ́. Kú ba wa yɛ dó mǐ. Ba ɖe mɛ vívɛ́ ɔ́ sín. A wa nǔ. Wa ɖu ɖo gbɛ jí. Aklúnɔ bɔ a sɔ́ ɖu ɖo kú jí bó su gbɛ́ gbɛ̌ ná tɔn ǎ é. É ɖɔ un flín kú ba bǐ ɖó mì ó. Un flín kú ba kpɔ́ cí mì dó xwe gbɛtɔ́ ce bó ɖi wá yi mɔ lě jǎnján nɔ xwe. Kú e nɔ wá kú ɔ́ lyá. Gbɛtɔ́ e wɛ gbɛ fí bó mɔ hwe bó ɖu nǔ nú sin ɔ́ dandan có ná kú. É ka kú bó yi ɛ ma ka sɔ́ ná wá nɛ́. Un wá flín kú ná gbe ajo xwɛnu ɖɔ wǔ wɛ nɔ kó hansinɔ, abaɖa xwe Jɛsú wɛ nɔ bɛ́ gbɛ mɛ xo ɔ́ cá. Amɔ̌ lɔ fí lɛ́ɛ ná ke gba ó e. Fíkpá síkpá lɛ́ɛ có wɛ ná ke gbɛ aji wɛ. Gbɛ ná ka ji lɛ́ɛ có wɛ ná ke gbɛ ɖagbe. Òfí lɛ́ɛ mi bǐ ɖó ná gán. Émí ma ji mɛ ví e ji lɛ́ɛ dandan, émí có wɛ ná ke gbɛ bó ɖó ná gán. Bó yɔ tɔ́ nyi bó yɔ nɔ lɔ nyi d'é jí. Jahuntají fí tɔn bó kú yi có lan ɖe kú nɔ li ajahuntavǐ ó. Awu yí kú jɛ dógbó xó ba ja ka yi mɔ kúkú etɔn wezun din lɛ́ɛ bɛ́. Sǔnkú ná hɔn jó mi mɛ ví lɛ́ɛ dó. Azɔn ná hɔn já ji mɛ ví lɛ́ɛ dó. Sun o kú bɔ yě wó ɖɔ ca dǐn ma wɛ sunví ka kpo ɖó sun to mɛ. Èmi ma ji ví lɛ́ɛ wɛ nyí sun ɖo sun to mɛ. Èmi gɛ ma gbɛ ta ma. Ma lɔ nɛ fún o ma. E tó ma ma. E ma ja yo ma, e ma ja yo ma. Ma nɛ fún o ma. Na kɛ ka we ya. Ma nɛ fún o ma. Ẹgbẹ́ tó ká kó tó dùn mí ma. E ti tẹ́ mi jẹ́ mi jẹ́ mi jẹ́. E ya ma jó tó ma. Tuwe ní ìkọ́mẹ̀, tuwe ní ìkọ́mẹ̀. Voilà, bravo. Et ici repose l'âme de Clément Hounsouvo, alias Gbɛna. Amis internautes de Royal TV Bénin, de Royal News FM, prions pour le repos de son âme.